Talofa lenei foi itula Samoa o le lona 12 o le masina o Ianuali ae alo mai o le faaopoopoga o tala lauliliu polisia. O le sauniga faapitoa e faamauina ai le vaiaso anapogi ma tatalo a le Malo mai ananafi, 11 o Ianuari o le 16 o Ianuari, le maota tatalo i Vaea, na faalauiloa ai ma le faamamaluina o le aso Lulu o vaiaso taitasi e avea ma anapogi ma tatalo mo Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. Faapena foi ona aofia ai le malelega faitau a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, e faamauina ai ia tapenaga a le Malo e aofia ai ma le faasaina ona faatino ni galuega tetele i Aso Sa, vagana ai auaunaga talafeagai mo le saogalemu o le atunuu lautele. E silia i le 300 pagota o lo o taofia i le falepuipui i Tanumalala e tuli o latou taimi faasala. O pagota na ua faamaonia a latou solitulafono, peitai, ua faailoa mai e le Komesina e le o i ai se faaletonu po o ni issues i pagota vagana le au taofia lea na avatu ona ua siitai i luga le aofai o le toatele o i latou ua taofia atu faapea. E manatu le Komesina mo le taimi nei a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Leiataua Samuelu Afamasaga ua saogalemu lava pagota latou. E le o i ai se issue i pagota i latou ua faamaonia. Pau lava le issue fou lea e i ai, ua increase i luga ia le numera o tatou e taofia. So o le operation la e alu, la e focus ai i taofia. Ese lava le mea i taofia, ese le mea i pagota ua convict. E le o i ai lava se issue ia i pagota e 300 ma ona tupu i latou galuega faatino i aso uma. Pau le mea fou lea ua fai atu ina ua alu i luga le numera taofia e separate mai mai pagota, o latou la la e fai le operation faapitoa i le taimi lenei amata ananafi. O le vaiaso nei lea e amata ai ona fetuunai avanoa mo fale tetele e tolu o lo o i totonu o le lotoa mo le faaauau ai pea o le saogalemu o tagata taofia fou ia na avatu mai ia Tesema e oo mai nei, e faatali ai mo le isi tolu vaiaso o lo o tapunia ai galuega a le Faamasinoga seia le vaiaso muamua o Fepuali. Sa le mafai ona tali atu le vaa o le Nafanua i le manaoga faafuasei o le gasegase i Savaii e fia avatu i ai le fomai mo togafitiga faanatinati i le vaiaso ua tuanai. Ma tatou fesiligia ai le Komesina o i ai nei a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Leiataua Samuelu Afamasaga i le mafuaaga o le faaletonu o le vaa leoleo o le gataifale le Nafanua. Peitai ia saunoa, le mafuaaga talu sa faaletonu le foeuli o le vaa, ma ua uma ona faaleleia na tulaga i le taimi nei, o le aso e alu ai le Nafanua e faataitai i fafo atu o le taulaga i Matautu. Taua foi le Komesina, o le tala a inisinia, na iloa lava le faaletonu lea ina ua foi mai le malaga mai Amerika Samoa ma saili ai loa se togafiti. Peitai o le lua vaiaso talu ai, sa faia ai galuega o le faatonutonu mai e tagata na fauina le vaa i Ausetalia, inisinia sa i luga o le Nafanua i le mai ma le togafiti e faia i ai. Maua ane e lua parts o i le taele o le vaa e sootaga i lona foeuli po o le steering ua faaletonu. O parts na sa tausaili mai mai Ausetalia, ma tau ane e inisinia i le Komesina i le aso ananafi, ua uma ona faaleleia ma o le a ave le vaa i fafo i le aso Gafua le aso e faataitai lona foeuli. O le foeuli o le vaa e pei lava o le ave o le taavale e na te faatonutonuina le alu sao ma le feseuaiga o le vaa e sootaga le foeuli i luga o le vaa ma tamai tapili e lua i lalo lea na faaletonu ma toe sue mai ai isi parts mai Ausetalia. Faatino ai galuega faaleleia i le lua vaiaso talu ai. A i le mataupu lava lea, o le gasegase lea na manaomia mai ai le Nafanua na tuu e alu i ai le sikifi po o le vaa laveai a le Nafanua e valu tagata e ofi ai. Peitai, sa i ai popolega o le fomai na tuu e malaga i Savaii ma alu ai loa le vaa lapoa i Mulifanua. Na tatou fesiligia pe aisea na le alu ai le vaa leoleo na aumai e le Malo o Iapani o lo o taula ai foi le uafu i Matautu. Peitai o le tali a le Komesina, sa taumafai e ave le vaa pau po o le sikifi e na o le 30 lava minute e oso atu ai i Mulifanua i Salelologa e sili atu ona televave nai lo le vaa lea mai Iapani. Ma ia taua o le vaa lena mai Iapani o lo o taula ai lava i le pito i totonu o le uafu i Matautu. O laau malosi uumi e lua lea na faaali mai i luga e le Komesina o Leoleo i le Aso Toonai na tea nei i lana feiloaiga ma Tusitala, o laau po o fana e faataga ona faaaoga i Samoa. O laau malosi o le ituaiga o le pulu 12 ma le pulu tasi. O le pulu tasi lea e le o se fana okomeki, o le fana e pa ma utu lona pulu. Peitai, o le laau malosi pulu 12 na taua e le Komesina mo le taimi nei le Susuga a Leiataua Samuelu Afamasaga, na ala ona aumai e leoleo talu e o atu o lo o faatu i lalo i le mea e lē saogalemu e tatau ona teumalu i le ma le isi itu e le i laiseneina. E na o le tasi lona pulu na maua mai e leoleo. Ae o le isi laau malosi e puupuu ifo i le 12 o le pulu tasi. Na maua ane foi i a latou osofaiga e le i laiseneina foi. Ae o isi fana pupuu e lua na i ai o pistols e lē faatagaina i lo tatou atunuu, ma le anoanoa'i o pulufana u'umi mimiti ma pupuu e aofia ai marijuana, aisa, paipaeula ai aisa, sikaleti ua uma na tā'ai, ma le tupe e silia i le $5,000 Samoa. Lea na faaali i le taimi o le faalauiloa o oloa na maua e leoleo i a latou sailiga i le taimi o aso malolo. I nisi o tala na faafetaia e le Afioga i le Komesina le atunuu i le faatuatuaga ma le lagolago atu i a latou galuega faatino. E pei ona i ai le osofaiga mai le aso 24 o Tesema i le aso 6 o Ianuali, e 9 na faatino i Upolu, na molia ai i latou e toa-22, e 4 tamaitai ma le 28 o alii. Ae o le faafetai lea e tauala atu i lenei faatauvaa, fai foi ma sui o le Matagaluega, le Afioga i le Minisita, le Afioga i le Palemia, ia, Pulega o le Matagaluega o Leoleo ma le Falepuipui, aemaise le Matagaluega, faafetai tele i le lagolago. O nuu e i ai Lepea, Siumu, Alafua, Vaiteletai, Tulaele, Fasitoo-uta, Nofoalii, Satupaitea, Faleatiu, Moataa, Mulivai, Safata, Siumu, Taufusi, Malololelei, Vaipuna, Leone, Leauvaa, Saina ma Vaitoloa na aumai ai i latou e 15 i le 50 tausaga le matutua. Tatalo foi i pulenuu, pule mamalu a alii ma faipule, ina ia aumai pea le tatou lagolago aemaise le folauga o lenei tausaga. Ae o galuega mai Savaii i le Aso Faraile i Maota, Salelologa ma Faala i Palau le 12 na molia ai i le Aso Faraile talu ai, 3 tamaitai, 9 alii mai le 15 i le 50 tausaga le matutua, mai Maota, Vaiteleuta, Papaloloa, Sapulu, Vaiusu, Vaimoso, Letogo, Nuu ma Faala Palauli. O oloa na maua mai Savaii e i ai laau marijuana, o tupe e silia i le $5,000 ma aisa o paipa e ula ai ma laau malosi. Tala na o lenei itula, mai le Leitio Polenisia.